Nakanda dotari. Chai. Wasije yaba njara kira. Ushka ya boweji. Nakanda duwanu kakanwa. Jesus. Otenchi? Mtadadu wanu kakanwa. Kokashito kwebura. No. Nyowe siruka kanta kunuka kano. Koka Bruce watafutina. Hati nora nuchira kanwa kemanya. Okadade nkagambira kuruganya ngo wazawareta nyungu. Niya kunusa kanwa kanje. Musore kunkuresa nyungu bakugira ngo tingu brushing. Umuntu wanareka ku brushing akana kanuka kati. Mwenda hati nora kugira ngo ni korana ninga ni kwanga. No kakano. Umwana ukawena kumuzo usinge taho nanka tahena. Nde. Otena. Nte hochi dad. Parmotejo. Dadi ya wensoni okunuka kanwa tumusanga. Parmote. Kanda digaba basi. Katute mabun. Omukazi mwabe nakubasa. Nanyenye kani mtina. Muni musima. Ataraka huji. Mukazi ogo kanoma. Kanoma ngo mukazi no kusinge kuzana mukiti cha movies ningi. Kuze buzo no tete yanke ko kori kuronda kufutera. Jano kutsini cyamino gakushoba gufabwe cyenyanja. Mwana mpuruza mukazi tafutina. Mpuruza mwana kwa gambira kansa. Kama mabuna kafaje. Nde. Esho Bruce nyera kubuza. Umbasi. Nyota ine chinte bobiraje. Aha. Benyera kuza tuganireje. Umbasi bwa Western Uganda. Ohire horeji. Nyinongambira kunsingo kweshongora. Orukusinga sho kweshongora. Tena kuchenga dadi. Ombe shongozi ba Western boxingo. Iwe dadi ni ngo. Hata oine shondijo. Yabariwe chine shonga dadi katugani. Nyinongambira kunsingo kweshongo ohire reji. Dadi wajango kubanza no reji. Owa kabiri. Jioni. Jioni. Kano wakasatu ni Maxima. Ogwakana na ngwana exit. Na omega. Uryo musoro omega no mushija. Ninyeshonga nabakazi nyawe. Kandi kuwata dadi na nyina nikuzimobusa. Ashwa tumwe shongozi. Nena haruna no Rastachaz ngabambi. Kana twatugamba cyo kumano comparing n'abazeyi. Kuko korora ni nyingane myaka ya Rastachaz. Atiyo dadi na Rastachaz haronta sachi. Obuwaye shongwiro obwashongo buwaye meriro na hati. Otorastaniora. Ijo tukujwete itwa Alakat Styles abokushanga makanisi mbara. Ijo tukujwete wabo inesho. Abantu babatatirerwa bakakutererwa nkurwa kambara. Nyenda tukushashwe sente za show yawe. Ijo shopping nitwe for God and my country webare tukunda Runyankore.